Rèng-orèng kobhurrâ, jhâ' sakènga sèngko' bân kakè bisa patang kèrèm kabhâr, dâ' remma kabhârrâ kakè sè è dâlem kobhurân, dimma lambâ' sè go-jago rowa, dimma lambâ' sè ghântheng, dimma lambâ' sè raddhin, apa lo' kès-kès pèpèna, apa lo' rempa' dâ-adâna, apa lo' bâceng bâdâna, apa lo' bucco' bâi' dâlemma. Alako apa kakè satèya? Dâ' remma kakè? Salamet apa calaka'? Jembhâr apa ropek? Sayyidina Ali saamponna adhâbu akadhi ka'dinto bâdâna, fabaka Ali, maka Sayyidina Ali molar sampè' para' lanyènga, sampè' asowara, tan-tarètan. Maka Sayyidina Ali mator polè dâ' kobhurân, "Amma akhbaruna, rèng-orèng kobhurân. Kakè tao, yâ, kabhârrâ dhunnya satèya kèdingè rèng kobhurân. Amma amwalukum faqad qusimat, wa amma buyutakum faqad sukinat, wa amma azwajukum faqad tazawwajat," au kama qal. Kakè tao rèng kobhurân, lambâ' dhunnyana kakè sè èbâng-tabâng jiyâ, sè èsarè ka bârâ' ka tèmor, satèya la èkarebbhu' bi' ana'na, la èkarebbhu' bân na' potona kakè, sampè' dhâddhi tokar, sampè' patang pèsowan bân samacemma. Wa amma buyutakum faqad qusimat. Kakè tao rèng kobhurân, lambâ' romana kakè sè èbângon rowa, sè èkennangè bân kakè, arowa èkennangè rèng laèn satèya, èkennangè mantona kakè, èkennangè ana'na kakè. Wa amma azwajukum faqad tazawwajat, kakè tao rèng kobhurân, lakèna kakè rowa abinè polè. Binèna kakè rowa alakè polè. Lakèna kakè abinè polè, pas molar Sayyidina Ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla wa ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Bi abi wa ummi, ala inna lil mauti sakarat." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd, al-mukarramun sadhâjâ para alim ulama, para kiai, para asatidz, para seppo, para bapa', para èbhu, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Bil akhas fadilatal mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tobroni, sè dâ' salèrana abdhina sanget amolja'aghin. Ta' katèngghâlan fadilatal mukarram Kiai Haji Abdul Rafiq Khalil, sè dâ' salèrana abdhina jhughânan sanget amolja'aghin. Sareng sadhâjâ para kiai, para asatidz, para seppo sè ampon alèngghi dâ' ka'dinto tempat, sanaos ta' kongang èsebbhut asmana sèttong per sèttonga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Para seppo, tokoh bân pamoka masyarakat, langkong otamaèpon Bapa' Kapala Dhisa Ler Ghunong beserta sadhâjâ pamong-pamongèpon, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Tan-tarètan ngèrèng, awwalin sakalèyan aghi' papangghiyân kita bersama ka'dinto, padâ ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' aparèng nè'mat sehat, nè'mat sempat, sehingga kita bersama bisa apolong akompol alèngghi bân apangghi è dâlem acara, èngghi ka'dinto mot-ngèmodin pangaseppo-pangaseppo, dân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon adhimènèn, sè ampon ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât sadhâjâna bârnana-bârnana kabhâghusân, bârnana-bârnana ibâdâ, malar moghâ adhâddhiyâ sabâb kajembhârân, kalongghângan, lan jhâlânna kasalameddhân sè bhâkal èkaollèya ahli kobhur neng ka'dinto, malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin ya rabbal alamin. Salawat bân salam malar moghâ teptep tercurah limpahkan ka haribaan kita, jungjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ kalowarga bân ahli dhâlemma, sadhâjâ para sahabaddhâ, bân sadhâjâna orèng Islam. Malar moghâ lo' ghâ'-peggâ'â sampè' arè kiyamat. Amin, Allahumma. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin kalabân rèngkes pamator tan-tarètan, dân kaulâ bân panjhennengngan ampon molaè lambâ' andi' dhât-adhâdhân bhâghus, andi' tradisi-tradisi sè ampon èlampa'aghi dân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto. Bagaimana dân kaulâ bân panjhennengngan mot-ngèmodin pangaseppo-pangaseppo, bhuju' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè ampon adhimènèn ngadhep kaadâ' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa dân kaulâ bân panjhennengngan akompol apolong, tekka'a samennèt 2 mennèt, sajjhâm 2 jhâm, sadhâjâna ka'dinto mostè ngèbâ'â kajembhârân, ngèbâ'â kasalameddhân, ngèbâ'â kacellebbhân dâ' ka para almarhumin almarhumat sè èsebbhut ghi' bhuru, malar moghâ ètarèma'a samporna. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, dân kaulâ bân panjhennengngan molaè lambâ' andi' tan-tarètan lo' loppa dâ' ponapa sè ampon èpanggil kaadâ' sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa ngaddhek tarok, ngèrèm bârnana-bârnana pamaosan-pamaosan bhâghus, ngèrèm sadhâka bân samacemma. Ka'dinto tan-tarètan mon èghi'-ghighi', mon èkèr-pèkkèr, sadhâjâna ka'dinto bânnya' hikmaddhâ, bânnya' tojjhuna, bânnya' tan-tarètan sè bhâkal èkaollèya keistimewaan, keistimewaan sè bhâkal èkaollèya dân kaulâ bân panjhennengngan, jhughân èkaollè sareng ahli kobhur. Malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin ya rabbal alamin. Sala sèttong hikmaddhâ dân kaulâ bân panjhennengngan mot-èmot dâ' rèng matè, mot-èmot dâ' pangaseppo-pangaseppo. Dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tan-tarètan bânnè adâ' napa, karna rèng matè dhâbuna Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampon ngadhep dâ' kobhurân, sampon bâdâ neng alam barzah, èngghi ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Illa kal ghariqil mughawwis." Rèng sèdhâ neng kobhurân ka'dinto padâ bân orèng karem sè mènta long-tolongan nyarè ghâèngghâ'ân, tan-tarètan. Ghustè Kanjeng Nabbhi lo' abahas, Ghustè Kanjeng Nabbhi lo' mendetail dâri hadis ka'dinto, sè bhâjângan malolo, sè dhârâka malolo, sadhâjâna padâ bân orèng karem, sadhâjâna padâ bân orèng sè bâdâ è tengnga tasè', adâ' ghâèngghâ, lao', bârâ', dâjâ, tèmor, tasellem, tan-tarètan. Napa sè èkalako bân orèng tasellem? Lo' mènta dhunnya, lo' nyarè pèssè, tapè nyarè napa, tan-tarètan? Nyarè èngghâ'ân, nyarè kèrèman-kèrèman bhâghus. Adhânte' dân kaulâ bân panjhennengngan sabâgâi na' potona para almarhumin almarhumat ka'dinto, malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan padâ'â ghi' lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mangkana dâ' remma dân kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' bâdâ rè-karè omor ka'dinto ngèrèng pabellas dâ' ahli kobhurân, paènga' dâ' ahli kobhurân, dân kaulâ bân panjhennengngan mon ènga' dâ' almarhumin, ènga' dâ' almarhumat, paghi' ajunan Allah bhâkal anyadhiyâ'aghina, bhâkal nyèyapaghina na' poto, na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan, otabâ rèng-orèng bhâreng-bhâreng bhâghus dân kaulâ bân panjhennengngan, paghi' mola dâpa' dâ' ajhâl, insyaallah dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èkèngana jhughân, bhâkal èhola jhughân, malar moghâ padâ'â lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Mangkana jhâ' bâdâ atanya, "Anapa, Kèyaè? Jhâ' rèng-rèng wali, jhâ' rèng para ulama mè' kèya holèn, Kèyaè. Rang-terrangan saos, mon è dhunnya ahli bhâghus, mon è dhunnya la bâdâ tatengnger-tatengnger bhâghus, tan-tarètan, mostè bânnya' dhiddhi'eng, dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èbâlessa bhâghus jhughân neng akhèrat, bhâkal èbâlessa jhughâ, bhâkal èbâlessa bhâghus jhughân sareng ajunan Allah, dhing dâpa' dâ' alam kobhur, malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan padâ dhâddhiyâ èssèna sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè partama rep-arebbhân du'a-du'a bhâghus, kèrèman-kèrèman bhâghus, kèrèman-kèrèman sadhâka bân samacemma èpakowa bân Kanjeng Nabbhi, "Yantadhiru da'watan au shadaqatan talhaqu min abin au ummin au akhin au shadiqin." Rèng-rèng kobhurân ka'dinto rep-arebbhân, ta', Pa'? Pangèran, kèmma rèm-kèrèmanna poto dân kaulâ, ya Allah. Kèmma rèm-kèrèma emma', kèmma rèm-kèrèma embu', kèmma rèm-kèrèma tan-tarètan, kèmma rèm-kèrèma kabhâghusân, rèm-kèrèma bhâlâ bân tatangghâ, reng-bhâreng dân kaulâ lambâ', ya Allah. Mon bâdâ sè ngèrèm, "Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Mon dân kaulâ bân panjhennengngan maos du'a-du'a bhâghus, maos yakin istighfar dâ' ka para almarhumin almarhumat, èpakowa bân Kanjeng Nabbhi lebbi èkabhunga, lebbi èkalebur ètèmbhâng dhunnya bân sè èssèna. Bâdâ napa dhunnya ka'dinto? Bâdâ emmas, bâdâ mobil, bâdâ pesawat terbang, jhâu dân kaulâ bân panjhennengngan pagghun èkalebur, pagghun lebbi èkasenneng sè apolong sajjhâm du jhâm, mangèmot dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka para almarhumin almarhumat, èkèrèmèn du'a, èkèrèmèn tahlil, èkèrèmè ghânjhârâ istighfar bân samacemma, nèka sè èrep-arep sabbhân arè sabbhân malem dhâri orèng-orèng kobhurân, èkaandi' dân kaulâ sè ghi' bâdâ rè-karè omor neng ka'dinto, malar moghâ padâ'â lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Sadhâjâna rèng-orèng kobhurân ka'dinto padâ ngarep dâ' ajunan Allah, Pangèran. Kèmma na' poto dân kaulâ, ya Allah. Kèmma bhâlâ tatangghâ dân kaulâ, ya Allah. Kèmma ana' dân kaulâ lambâ'. Mè' tadâ' ngèrèm, Pangèran. Mè' tadâ'. Sanèka serrona rèng kobhurân ka'dinto dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana satengnga dhâri kastabil odi' dân kaulâ bân panjhennengngan, mon dâpa' dâ' kobhurân, mon alèngghi neng kobhurân, patako' sè angadhebbhâ dâ' ka ajunan Allah. Bâ' siapa engko' lagghi' dhâddhi penghuni kobhurân? Padâ remma engko' malolo andi' sango pa-apa? Mangkana sadhâjâ para anbiya, termasuk ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mon alomampa è kobhurân ka'dinto molar. Dâ' nèka jhughân ètoro' bân Sayyidina Abu Bakar, ètoro' sareng Sayyidina Umar, sareng Sayyidina Utsman, sareng Sayyidina Ali bân sadhâjâ para sahabat, mon lèbât è adâ'na kobhurân, lèbât è pèngghirra kobhurân, ngetter molar dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttong Sayyidina Ali, karramallahu wajha, ketika palèman dhâri sèttong paperrangan, bâdâ neng padang pasir, jhâu bârâ', jhâu tèmor, jhâu lao', jhâu dâjâ, ro-moro bâdâ makam cè' bânnya'. Maka Sayyidina Ali toron dhâri jhârâna, pas mator ngolok du'a, ngolok salam dâ' ka, maos du'a bân ngolok salam dâ' orèng-orèng kobhurân. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat. Fa inna insyaallah bikum lahiqun. Antum salafuna wa nahnu bil atsar. Ghafarallahu lana wa lakum." Bânnya' sigot ka'dinto, tan-tarètan. Namong sè palèng sakonè' dân kaulâ bân panjhennengngan, mon lèbât è kobhurân, dân kaulâ bân panjhennengngan pabellas dâ' orèng kobhurân, saten-bhuntenna, "Assalamualaikum." Cokop. Cokop ka'dinto buktè bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan ghi' bellas dâ' orèng-orèng sè bâdâ è dâlem kobhurân. Maka Sayyidina Ali mator, marèksanè dâ' para prajurit sè bânnya', "Kobhurra sapa rèya?" Maka prajurit ka'dinto padâ ajâwâb, "Ta' onèng, Sayyidina Ali." Maka Sayyidina Ali entar ka pèngghirra kobhurân, padhâbu, "Ya ahlal kubur, lau tukhbiruna bi akhbarikum, fatukhbirakum min akhbarina." Eh, rèng-orèng kobhurân, jhâ' sakènga sèngko' bân kakè bisa patang kèrèm kabhâr dâ' remma kabhârrâ kakè sè è dâlem kobhurân. Dimma lambâ' sè go-jago rowa? Dimma lambâ' sè ghântheng? Dimma lambâ' sè raddhin? Apalo' kèskès pèpèna, apalo' rempa' dâ-adâna, apalo' bâceng bâdâna, apalo' bucco' bâi' dâlemma. Alako apa kakè satèya? Dâ' remma kakè? Salamet apa calaka'? Jembhâr apa ropek? Sayyidina Ali saamponna adhâbu akadhi ka'dinto bâdâna, fabaka Ali, maka Sayyidina Ali molar sampè' para' lanyènga, sampè' asowara, tan-tarètan. Maka Sayyidina Ali mator polè dâ' kobhurân, "Amma akhbaruna, è rèng-orèng kobhurân. Kakè tao, yâ, kabhârrâ dhunnya satèya kèdingè rèng kobhurân. Amma amwalukum faqad qusimat, wa amma buyutakum faqad sukinat, wa amma azwajukum faqad tazawwajat," au kama qal. Kakè tao rèng kobhurân, lambâ' dhunnyana kakè sè èbâng-tabâng jiyâ, sè èsarè ka bârâ' ka tèmor, satèya la èkarebbhu' bi' ana'na, la èkarebbhu' bân na' potona kakè, sampè' dhâddhi tokar, sampè' patang pèsowan bân samacemma. "Wa amma buyutakum faqad qusimat." Kakè tao rèng kobhurân, lambâ' romana kakè sè èbângon rowa, sè èkennangè bân kakè, arowa èkennangè rèng laèn satèya, èkennangè mantona kakè, èkennangè ana'na kakè. "Wa amma azwajukum faqad tazawwajat." Kakè tao rèng kobhurân, lakèna kakè rowa abinè polè. Binèna kakè rowa alakè polè. Lakèna kakè abinè polè, pas molar Sayyidina Ali. Tsumma baka wa abka. Sayyidina Ali molar, prajurit sè bâdâ è budina jhughân molar. Atowat dâ' ka ajunan Allah, tako' lo' siap ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali pas atolè, pas ngadhep dâ' prajurit, ngadhep dâ' pasukana. Èpakowa bi' Sayyidina Ali, "Ama annahum, kakè tao, pang prajurit, jhâ' saongghuna, laqamu, rèng kobhurân bisa jâgâ satèya, fatukhbiruna, pas aberri' kabhâr dâ' engko' bân kakè, laqalu, maka padâ ngoca' kabbhi rèng kobhurân rèya, 'Innama khairuz zadit taqwa.'" Sayyidina Ali, sènga' sampèyan mon sèdhâ'â Sayyidina Ali, jhâ' bhâkta ponapa, jhâ' ngèbâ dhunnya, jhâ' ngèbâ jhârân, jhâ' ngèbâ kendaraan, tadâ' lo' karaddhu sadhâjâ. Adâ' sè paju kan Sayyidina Ali kajhâbhâ taqwa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân arè bân malem Sayyidina Ali dân kaulâ bân malaèkat Mungkar Nakir èparèksanè taqwa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa taqwa ka'dinto? Mon èrèngkes bâdâ duwâ', tan-tarètan. Napa? Atoro' sadhâjâ parèntana Allah bân ajhâuwin dâ' sadhâjâ ponapa sè ampon èlarang sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon èpasimpel polè, amar ma'ruf nahi. Amar ma'ruf ghâmpang, samangkèn teppa'na amar ma'ruf. Nahi mungkar nè sè malarat, tan-tarètan. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan odi' kadhibi' neng dhunnya, mon lo' parduliyâ dâ' bhâlâ bân tatangghâ, lo' kèr-mèkkèr bhâlâ bân tatangghâ, lo' temburuwân dâ' bhâlâ bân tatangghâ è dâlem bab ma'siyat, maka dâ' remma, tan-tarètan, bisa jadi dân kaulâ bân panjhennengngan sè awwalla andi' pastè maso' sowarghâ, tapè ra-ghârâ, napa ra-ghârâ bhâlâ bân tatangghâ sè kadhâng ama'siyat bi' dân kaulâ bân panjhennengngan ètorot, sè kadhâng dhorhaka dâ' ka ajunan Allah, bi' dân kaulâ bân panjhennengngan ètorot, èpakowa paghi' neng akhèrat, malaèkat sèra sè nontut kaadâ', Pa'? Bânnè pottrana, bânnè rèng laèn, bânnè moso dân kaulâ bân panjhennengngan, tapè bhâlâ bân tatangghâ sè nontut dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Èpakowa bân bhâlâ bân tatangghâ, "Pangèran, jhâ' ndhing pamaso' sowarghâ, ya Allah. Dân kaulâ mènta'a kaadilan dâ' panjhennengngan, dân kaulâ nontota samangkèn. Dân kaulâ lambâ' alako ma'siyat, tatangghâ kaulâ nèka onèng, ya Allah, tapè ètorot. Dân kaulâ lambâ' dhârâka lo' abhâjâng, tapè lo' èpakon, lo' èparènta. Sakanakan dân kaulâ adâ'-aduna, sakan-akan dân kaulâ lo' ènakarèna lambâ' teppa'na odi' è dhunnya, sèngghâ dân kaulâ andi' bâgiyân noraka, Pangèran. Mon tatangghâ kaulâ nèka pantes maso' sowarghâ, jhâ' rèng aibâdâ molaè lambâ' lo' bu-ambu. Tapè dân kaulâ sè ama'siyat, dân kaulâ sè adhârâka dâ' panjhennengngan èkatèla' bân tatangghâ dân kaulâ, dân kaulâ mènta'a kaadilan dâ' panjhennengngan." Èpakowa bi' Allah. Malaèkat jhâ' nya'-bânnya' rembhâk, yâ, tekko' duwâ' to'odhâ jhâ' dâ' dâina, onjheppaghi, buwâ'-duwâ'ân padâ pamaso' ka naraka, ngalar moghâ padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Takwa adâ' polè, kodhu takwa. Mon takwa dân kaulâ bân panjhennengngan ètarèma bân ajunan Allah, sè jhâ-ngajhâ ma'siyat, sè jhâ-ngajhâ lo' alako ma'siyat, sè jhâ-ngajhâ magu sengka, magu sibuk adâ' remma, pagghun istiqomah ajâgâ bhâjâng lèma' bâkto, nèka sadhâjâna paghi' sè ngellonè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, paghi' dhing la bâdâ neng alam kobhur, malar moghâ padâ'â salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Abâli polè dâ' kaadâ'. Neng alam kobhur ka'dinto, tan-tarètan. Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabbhi, mayyit mon la dâpa' dâ' alam kobhur, malem partama napa, tan-tarètan? Sadhâjâ roso' ka'dinto meltas, Pa'. Èkèpè' bân kobhurân, la sè ahli ibadah, la sè dârâka, la sè ngodâ, sè towa, sè binè', sè lakè', sè jago, atabâ sadhâjâna, tan-tarètan, lo' mandhâng salamet, lo' salamet, sadhâjâna ka'dinto mostè èngalamè kèpè'èng kobhurân ka'dinto. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, lambâ', tan-tarètan, Ghustè Kanjeng Nabbhi toman ghi-lèngghiyân è sèttong tempat. Ro-moro adâ' ombâ', adâ' angèn, bâdâ janaza bâji', bâdâ mayyidhâ bâji' ajhâlân èosong bi' rèng-orèng. Pas Kanjeng Nabbhi marèksanè, "Sapa janaza nè?" Anèka bâji' Kanjeng Nabbhi, pas Kanjeng Nabbhi jâgâ pas adu'a, nyongjung tanang ka Allah. Satengnga dâri du'ana, "Allahumma qihi min adzabil qabri." Pangèran, pasalamettaghi bâji' ka'dinto dâri kèpè'èng kobhurân, ya Allah. Sahabat padâ ghetton. "Innahu sabi, ya Rasulullah." "Alaisa sabiyan, ya Rasulullah?" Kanjeng Nabbhi, ka'dissa' mayyidhâ bâji' Kanjeng Nabbhi, ghi' adâ' dhusana. Mè' ghi' èdu'aaghi mandhâr salamet bân panjhennengngan. Ca'èpon panjhennengngan mon orèng sè adâ' dhusana langsung maso' sowarghâ. Nèka bâji' Kanjeng Nabbhi, ghi' lo' tamyiz ghi' bâji', ya Allah, ya, ka Kanjeng Nabbhi. Maka èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Lau aflata ahadun min dhammatil qabri, la aflata hadzas sabi." Kèngèng tang sahabat, ya. Jhâ' sakènga bâdâ sè pantes sèttong orèng rè salamet dâri kèpè'èng kobhurân, maka yaktè sè palèng pantes bâji' ghellâ' rowa sè salamet dâri kèpè'èng kobhurân. Sè towa, sè ngodâ, sè ahli ibadah, sè lo' ahli ibadah, sadhâjâna ka'dinto mostè èkèpè' bân kobhurân, malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan padâ èpadhâmmanga sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sanget bâdân kaulâ amolja'aghi, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', napa, tan-tarètan, hikmat bân tojjhuna dân kaulâ bân panjhennengngan, mot-èmot dâ' para almarhum, mot-èmot dâ' ka pangaseppo-pangaseppo, dân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon ngadhep dâ' ka ajunan Allah, èngghi ka'dinto, karna rèng kobhurân ka'dinto èberri' kabhâr bi' Allah, èparèngè onèng dâ' tèngka ghulina na' potona sadhâjâna. Mangkana dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, rèng-orèng kobhurân ka'dinto mostè onèng dâ' tèngkana na' potona samènggu sakalèyan, Pa'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Tu'radul a'mal 'alallahi fi kulli yaumil itsnaini wal khamis." Sadhâjâ amal-amal ibadah ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan èbâghi matorraghi dâ' ka ajunan Allah è tiyap arè Sennèn, tiyap arè Mangkana èsonnattaghi neng arè sè duwâ' ka'dinto èpakon apasa dân kaulâ bân panjhennengngan. Karna napa? Neng arè Sennèn, sè dâlem dâri arè Sennèn sampè' arè Kemmès, kalakowan dân kaulâ bân panjhennengngan èsettorraghi dâ' Allah. Dâri arè Kemmès dâ' arè Sennèn èsettorraghi jhughân sareng malaèkat dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èsonnattaghi apasa. Dâ' nèka jhughân katerrosan hadis ka'dinto, "Wa tu'radul a'mal 'alal aba wal anbiya kulla yaumil jumu'ah." Mangkana kalakona na' poto ka'dinto, kalakona dân kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' karè odi' ka'dinto, èbâghi dâ' pangaseppona sè ampon ngadhep dâ' ka ajunan Allah, sè la bâdâ neng amal, sè la bâdâ neng alam kobhur, èatorraghi bi' malaèkat. "Wa yafrahuna bi hasanatihim." Mon lakona na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan ahli ibadah, ahli bhâghus, maka bhunga rèng seppo sè bâdâ è dâlem kobhurân ka'dinto. Wa, sampè' bhunga tan-tarètan, sampè' dâ' remma. "Wa yazdadu nuru wujuhihim bayada." Dârina bhunga sampè' mencorong raèna, sampè' potè bân ennor. Dârina bhunga. Tapè dâ' remma sabhâligghâ dhâbuna Kanjeng Nabbhi, mon amal ibadah, mon kalakowan dhân kaulâ bân panjhennengngan ama'siyat ka Allah, dhân-bâdhân dâ' bhâlâ bân tatangghâ, èkasakè' jhughân, petteng mowana, kecewa, sossa, bân tako' sè bâdâ neng alam kobhurân, pangaseppo-pangaseppo dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabbhi, abhâktè dâ' rèng seppo bânnè ghing coma odi' malolo. Bahkan sampè' sèdhâ sènga' jhâ' korangèn bhâktèna kakè ka rèng seppona. Karna rèng seppona ro ngèdhing kabhâr, mon kakè alako bhâghus, mostè rèng seppo neng alam kobhur mèlo tampessa ka bhâghussa kakè. Tapè mon kakè alako bhârâng jhubâ', ama'siyat, dhân-bâdhân dâ' bhâlâ bân tatangghâna, rèng seppo sè bâdâ neng alam kobhurân tako', celleng mowana, bân dâ' remma tan-tarètan, bân dâ' remma paya bân samacemma. Napa, èkaberrâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana, dhân kaulâ bân panjhennengngan, kadhâng dhâbuna Imam Ghazali, tan-tarètan, mèmpè palèng jujur ka'dinto mon amèmpè rèng matè dâteng dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amèmpè bapa' sè ampon sèdhâ dâteng dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem kabâdâ'ân nangès, è dâlem kabâdâ'ân sossa. Nèka bânnè adâ' napa, tan-tarètan. Kadhâng dhân kaulâ bân panjhennengngan alako bhârâng, jhâ' sakènga teppa'na odi', rèng seppo dhân kaulâ bân panjhennengngan lo' satuju. Rèng seppo dhân kaulâ bân panjhennengngan duka ketika lambâ' jhâ' sakènga odi'. Mangkana ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan abhâktè dâ' rèng seppo ka'dinto bânnè ghun coma odi', tapè sanajjhân rèng seppo la ampon ngadhep, rèng seppo la ampon bâdâ neng alam kobhur, tingkattaghi napa? Tingkattaghi bhâktè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bânnè lèbât napa, tan-tarètan? Lèbât pamaosan tahlil, lèbât ngèrèm Fatihah, lèbât ngèrèm du'a-du'a bhâghus bân bârnana sadhâka, sadhâjâna ka'dinto ètampessaghi bi' ajunan Allah mèlo kajembhârân, bahkan sè èsèksa mon bâdâ mandhâr padâ salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Jhâ' sakènga neng kobhurân ka'dinto bâdâ sè èsèksa. Sa'at mangkèn ka'dinto, tan-tarètan, malaèkat istirahat, ka lu ambu sè nyèksa. Napa dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâbuna Kanjeng Nabbhi, mon bâdâ orèng lèbât è pèngghir kobhurân, pas orèng ka'dinto maos, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Afal kabbhi, ka? Nèka dâ' remma, tan-tarètan? Allah ngèrèm ennor padâ bân ghunong, èpètèra' kabbhi kobhurra, sampè' dâ' remma, tan-tarètan, bân orèng ka'dinto èberri' ghânjhârân sabânnya'na tatangghâna kobhurân ka'dinto. Bitong ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, 40 kobhurân ka tèmor, 40 kobhurân ka lao', èberri' kabbhi lèbât barokana dhikkèr, lèbât barokana wiridan ghellâ', "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Nèka sadhâjâna mon ètarèma, mostè bhunga pangaseppo-pangaseppo dhân kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ neng alam kobhur, malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkana dâ' remma, tan-tarètan, satengnga dâri bhâktè rèng seppo dhân kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' alako bhârâng sè èkasakè', jhâ' sakènga rèng seppo dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' odi'. Mangkana dâ' remma sala sèttong, tan-tarètan, lambâ' bâdâ sahabat posang mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi. Lambâ', tan-tarètan, sahabat ka'dinto nya'-bânnya'an mon bâdâ sèdhâ, ra'-para' sèdhâ, awasiyat dâ' pottrana kabbhi, "Sènga', Na', aro tang sabâ sè semma' bi' masjid, jhâ' sakènga aro èdâ'aghi dâ' masjid, yâ." Nèka nyamaè wasiyat, tan-tarètan. Awasiyat kabbhi. Pas dâ' remma, dâ' remma, tan-tarètan, bâdâ sèttong sahabat binè' posang, bâdâ embu'eng matè, bâdâ embu'eng sèdhâ, lo' awasiyat. Entar dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, inna ummi iktutilat wa lam tusi." Kanjeng Nabbhi, rèng seppo binè' dhân kaulâ sèdhâ, Kanjeng Nabbhi. Rèng seppo binè' dhân kaulâ sèdhâ, lo' sempat awasiyat, Kanjeng Nabbhi. "Afatanfa'uha in atasaddaqu anha?" Bâ' amanfaat bi' kaulâ mon èsadhâkaè? Mon bi' dhân kaulâ èri'-berri'in, paghânjhârâ èbâghi dâ' rèng seppo. Bâ' tarèma'a, Kanjeng Nabbhi? Bâ' dâpa'a, Kanjeng Nabbhi? Èpaghuwâ bi' Kanjeng Nabbhi. Qala na'am. Iyâ, dâpa'. Dâpa' èterrossaghin, yâ. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, sala sèttong bhâktè dâ' rèng seppo ka'dinto sè ampon dâpa' dâ' alam kobhur, dâ' remma tan-tarètan, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "As-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma." Du'aaghin bân du'aaghi rèng seppo sè bâdâ è kobhurân ka'dinto, "Pangèran embu', ya Allah. Pangèran emma', ya Allah. Sapora'aghi dhusana, ya Allah. Papaddhângaghi kobhurra, Pangèran. Papaddhângaghi kobhurra, ya Allah." Bân satengnga dâri sakè'èng mayyit ka'dinto, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Innama yata'adzal mayyit, yata'adza bihil ahya." Ponapa sè èkasakè' sareng rèng matè neng kobhurân ka'dinto, padâ bi' sè èkasakè' dân kaulâ bân panjhennengngan sè odi' sa'at mangkèn ka'dinto. Mangkana sala sèttong adâddhâ, adâbbhâ, tatakramana entar ka makam, jhâ' alèngka è ma, jhâ' toju' è attassa ma. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "La yajlisa ahadukum ala jamrah." Jhâ' sakènga bâdâ sèttong orèng entarana kakè jiyâ, toju' dâ' mardhâ sè bulâ. Fatuhriqu thiyabahu, sampè' ngello' dâ' kalambhina. Fatakhlusa ila jildi, sampè' ngalonyot dâ' kolèng jiyâ. Sampè' tolangnga padâ bi' mardhâ sè panas jiyâ. Khairun min ayyajlisa alal qabri, ko' lebbi bhâghus ètèmbhâng toju', engko' lebbi èkalèburin bi' sèngko' tèmbhâng kakè toju' è attassa kobhurân jiyâ. Mangkana dâ' remma toju' è attassa kobhurân, tan-tarètan, pasakèng akadhi ka'dinto bâdâna. Napa polè sè paghi' èpettè'è salon, èpettè'è dangdut akadhi sè la terjadi neng Facebook sè viral dhi' bâring ka'dissa'. Padâ remma orèng-orèng kobhurân sè èberri'in dangdut, sè èpettè'èn, bahkan palèng cintana, sala sèttong cintana dân kaulâ bân rèng-orèng Madhurâ. Rèng-orèng Madhurâ coba mon è ghunong. Sèr-sèran bhâi attas kobhur, awo, ètabâng bi' kalèbunna, Pak. Tapè mon è Jhâbâ, èpennèng, ètorot, saakan-akan adâ' bhârâng. Mangkana kabâtèrè, nangowan matè Madhurâ, salaènna matè bi' Mekka. Tapè dân kaulâ bân panjhennengngan mandhâr padâ dâpa' dâ' Mekka, Madinah. Amin, Allahumma. Pabhunga dân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ na' poto, makam, lo' èbâ-obâ, sampè' salanjhângnga, èpagghun, insyaallah, èkèngè'è sareng na' poto, na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ ghi' padâ'â kaparèngan lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, satengnga dâri kastabilan odi' dân kaulâ bân panjhennengngan, pabânnya' enga' ka ma. Sala sèttong sè akompol dâ' kènto dân kaulâ bân panjhennengngan, malè lo' lalai, malè lo' loppa, dân kaulâ bân panjhennengngan arassa ghi' lanjhângnga omor malolo. Mangkana dhâbuna ulama, tan-tarètan, èpakowa, "Ma ra'aitu yaqinan asbaha bisyakki minal maut, wa ma ra'aitu syakkan asbaha bil yaqini minad dunya." Manossa rè kadhâng tabâlik. Sè yakin ghi' èkamangmangèn, sè mangmang èkayakènèn. Dâ' remma, matè. Ghi' arassa lanjhâng omor malolo dân kaulâ bân panjhennengngan, padahal matè adâ' jadwal. Matè adâ' pangomoman dâri adâ'. Pokok bânnya' rèng matè teppa'na sehat, teppa'na go-jagona. Toconglet sakalè ngadâ', tan-tarètan. Pokok bânnya' dân kaulâ bân panjhennengngan teppa'na ghâr-segghâr, toju' è korsè, matè lo' ètemmo orèng. Mangkana dâ' remma, ko' heran ka manossa, dhâbuna ulama, mè' ghi' bânnya' ragu dâ' matè. Padahal matè ka'dinto tandhâsan bi' serghung èlong dân kaulâ bân panjhennengngan. Nga'-sènga', nyabâ sè èpakalowar, adâ' jaminan bisa maso' polè ka dâlem èlong. Nyabâ sè èserghu' polè, adâ' jaminan bisa èpakalowar, tan-tarètan. Tapè malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan ghi' padâ'â lanjhâng omor è dâlem abhâktè dâ' ka ajunanna Allah. Amin, Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Aktsiru min dzikril maut." Sènga' pabânnya' rèng, yâ, kakè paènga' ka patè. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi dâri hadis ka'dinto, "Fa innahu ma dzukira fi qalilin illa katsar, wa la katsirin illa qallala, wa la fi dhayyiqin illa wassa'a, wa la fi wasi'in illa dhayyaqa." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, dâ' remma sènga' pakènga' kakè, yâ, ka patè, pabânnya' enga' ka patè. Mon kakè teppa'na mèskèn, teppa'na mèskèn towa', teppa'na ruwet nè, Pak. Napa? Sè ruwet èpabhunga bi' patè, sè bhunga èparuwet bi' patè. Nèka stabil odi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Pokok bânnya' rèng mèskèn teppa'na bangkrut. Mèkkèrè, "Oh, jhâ' bangkrut yâ, engko' la andi' pèssè lagghu', engko' la matè kèya kowa." Teppa'na soghi dâ' remma, mon terro stabil, terro loppa'a ka Allah, pènga' ka patè. "Dhu, ya Allah, dân kaulâ loppa dâ' Panjhennengngan, dân kaulâ lèpot bi' dhunnya. Samangkèn atobhâdhâ, ya Allah." Rèng soghi sè enga' lèbât patè. Dâ' nèka jhughân dân kaulâ bân panjhennengngan sè teppa'na sossa, teppa'na bangkrut, teppa'na andi' ujiyân. Enga' ka patè, Pa'. Leset la napa nyamana? Sakonè' dhiddhi' dân kaulâ bân panjhennengngan èpalowas bi' ajunan Allah. Sè teppa'na èpajembhâr, sè teppa'na èpabhunga, sampè' loppa dâ' ajunan Allah, enga' ka patè, abâli polè dâ' ka ajunan Allah, mandhâr dân kaulâ bân panjhennengngan teptep istiqomah, ngènga'è patè, sehingga dân kaulâ bân panjhennengngan stabil odi' neng dhunnya, è dâlem ibadah, abhâktè dâ' ka ajunan Allah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, samporna satengnga jam, rassana ka'dinto sè bisa èatorraghi, atas sadhâjâ sala lopot, korang bân lebbina, ta' langkong abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, namong sè palèng akhèr, adu'aaghina bisaos. Ponapa sè ampon èkhususin ghellâ' sè èsebbhut, sadhâjâna pamakaman ka'dinto tempat, malar moghâ bân ajunan Allah èpajembhârâ kobhurrâ, èpacellebbhâ kobhurrâ, sapora'a sadhâjâna dhusana, bân èbukka'a bâbân-bâbân ro'om dâri sowarghâèpon ajunan Allah, songghâ odi' jembhâr, odi' bhunga neng alam kobhur. Amin, Allahumma. Dân kaulâ bân panjhennengngan sè aghi' andi' rè-karè omor, malar moghâ bân ajunan Allah padâ èpalanjhâng omor è dâlem abhâktè bân ato'at dâ' ka ajunan Allah, malar moghâ lo' èpadâ' sèdhâ'â, kacowali sèdhâ abhâkta iman husnul khotimah, padâ maso' dâ' sowarghâèpon Allah, abhâreng sana' potowan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, èambâ' langsung sareng ajunan Rasulillah. Amin, Allahumma. Hadza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.